Macan Negara Dipa, Polres Hulu Sungai Utara, mengamankan seorang pria yang mengamuk di pasar menggunakan parang. Ternyata nih, Bro and Sis, sang pria mengamuk karena anaknya diolok-olok di sosial media. Memang sih, Pak, saya mengerti ya, sebagai bapak pengen banget nih ngelindungin anak. Mending daripada ngamuk-ngamuk di pasar, bikin masalah lagi, mending bapak ngasih tahu anaknya gimana caranya mengamankan diri di sosial media dengan bagi-bagi informasi tentang anti bullying. Ini dia liputan. Tim Macan Negara Dipa Satreskrim Polres Hulu Sungai Utara segera bersiap setelah mendapatkan informasi dari warga adanya seorang pria yang mengamuk sambil membawa parang dan celurit di Pasar Subuh Amuntai. Mengamankan diri kita. Karena itu jangan sampai kita mengamankan pelaku, malah kita sendiri yang korban. Ambil, ambil, sama-sama. Tim Jatanras Satreskrim Polres Hulu Sungai Utara mendapatkan laporan masyarakat ada seorang laki-laki yang mengamuk di pasar menggunakan senjata tajam. Laki-laki ini menantang dan membahayakan warga. Tim Jatanras Macan Negara Dipa kemudian dengan segera mencari keberadaan pelaku sebelum ia melukai masyarakat. Dipimpin Kanit Jatanras Bripka Agus Lailanur, tim menuju lokasi di Pasar Subuh Amuntai, Jalan Abdul Aziz, Kecamatan Amuntai Tengah. Sesampainya di lokasi, tim sudah tidak menemukan adanya pria mengamuk yang dimaksud. Macan 12, Macan 11. Masuk, Macan 11. Taruna lah. Untuk pelaku tidak ada di Simpang Aho. Berpencar, kita berpencar, cari sampai dapat, karena takut menimbulkan adanya korban. Cari sampai dapat, kita amankan pelaku. Siap. Tim kemudian menyisir beberapa lokasi kerumunan warga tidak jauh dari titik yang dilaporkan. Bang, monitor. Memasuki kawasan terminal. Melalui kawasan pasar hingga terminal, tim masih tidak menemukan pelaku. Tim akhirnya meminta keterangan warga mengenai ciri-ciri pelaku yang mengamuk. Masuk, Macan 12. Mohon izin nih, untuk tersangka termonitor sedang mengendarai sepeda motor di pinggir jalan, dekatnya dekat pasar, langsung kita hantam nih. Langsung kita hantam, langsung kita hantam. Jaga keselamatan diri, jangan sampai kita yang mau menyelamatkan warga, kita sendiri yang jadi korban. Siap nih, monitor nih, siap, siap, siap. Pelaku berinisial AK akhirnya diamankan tim Macan Negara Dipa di pinggir jalan. Di balik kaos pelaku masih ditemukan barang bukti senjata tajam jenis parang dan celurit yang ia gunakan untuk mengancam orang lain. Dari pengakuan pelaku, ia mengamuk karena sakit hati ada yang menghina anak pelaku di sosial media Facebook. Ia pun kemudian menanyai satu persatu orang di pasar menggunakan senjata tajam untuk mencari orang yang menghina anaknya. Kami mendatangi ikam, Tila. Nggih. Karena informasinya. Inggih. Ikam pakai ini tahu lah, ikam ingkuti. Ikam hamuk subuh tadi. Orang tarabit kam kukiau orangnya. Kesannya ulun mengganggu urang, ulun pangai kada. Itu kada mengganggu kah? Ikam hamuk tadi tuh. Ganggu tahu lah. Inggih, inggih. Hamuk tadi kada mengganggu kah? Kada mengikuti celurit nih, Bang. Ini diam jok, Bang. Ini di pinggang ulun. Wah, nah paling ini ikam amuk nah kayak ini nah. Ya Allah. Eh, nah, ikam. Ya Allah, Bang. Ada pandiran itu ini dulu nah. Pandiran di mana itu ini? Masanya ulun membuka di Facebook, menyambat ulun. Ulun kada bisi Facebook pang, telepon wara. Bapak? Mau buka di kakawanan mana-mana kan gitu. Jadi lalu tuh sambil hati. Ambil hati karena di Facebook tadi. Iya, itu aja. Ambil hati. Ambil hati gara-gara apa? Iya, macam-macam aja di Sampai Facebook. Orang ambil hati kan. Iya, di Itu kan hamuki sepasaran. Mamuk di Itu ikam maamuk sapasaran. Ulun kada berdosa, Bang. Ulun mahamuk di pasar. Bukan mahamuk, ulun takoni sebutan kenapa jua menyambati ulun. Nyambat siapa ikam? Siapa ikam takoni? Sebatan di pasar, Bang. Seberataan ikam takoni. Kada masuk akal yang ini mabuk lo nih. Kemalangi pakai itu nah. Eh, nah. Iya kada ini. Ah, pakai ini. Pakai ini mangimpasi urang di pasar nah, lapangan urang. Kada, kada, kada. Ini Bang, Bujur-bujur bapak. Itu di pinggang ulun, itu di pinggang ulun. Ini di Ikam ikuti. Ini ikam ikuti jua. Kadada, Bang. Iya, kada usah bapak kada ada. Ini. Namun itu Bang ai manu di pinggang, di tangan ulun, berarti ulun manu uang ulun. Orang melihat ke pasar ini kayak apa? Eh, nah. Ikam handak nyamannya kayak apa ikam? Ulun sabujurnya, Bang ai. Ikam bujur-bujur. Sabujurnya ulun. Ini ikam Kami cari ikam tuh karena orang mengamuk kayak ini tau lah. Setelah kita berhasil amankan pelaku ini, sempat berkelit tidak mengamuk. Namun, tim Macan Nagara Dipa mengamankan barang bukti belati dan celurit dari tangan pelaku. Pelaku kemudian kita jerat dengan Undang-Undang Darurat karena membawa senjata tajam tanpa izin yang sah. Dari pengakuannya, pelaku ini mengamuk dikarenakan tersangka merasa kesal melihat Facebook di handphone anak tersangka, yang mana tersangka ada membaca Facebook akun anak tersangka bahwa ada mengatakan anak tersangka yang tidak pantas. Sehingga tersangka marah, kemudian tersangka pergi ke pasar subuh untuk melampiaskan kekesalannya. Pelaku kemudian dibawa ke Mapolres Hulu Sungai Utara untuk pemeriksaan lebih lanjut.